Buena gente, ¿cómo le va? Bueno, hay un suscriptor me pidió un video de mantenimiento de la GMC. Esta es una GMC calibre 22 nacional. Bueno, esta le falta la traba del cargador, que en un campo la perdí y bueno, se me perdió el cargador sin darme cuenta. Y bueno, y en este momento no tiene puesta la piecita que va acá, para tener en claro. Pero bueno, le damos un desarme lo más básico para lo que es limpieza. Así que bueno, así que principal, mirar que esté descargada. Se descarga. Tenemos hacia atrás. Montamos. Bueno, no es para nada complicado. Aquí tenemos un perno que saca la cola de disparo. Luego tenemos otro perno que saca el martillo. El martillo tiene un resorte ahí. No se llega a ver, pero bueno, tiene como un fiador ahí y un resorte. Ahí. No vale la pena desarmarlo. Con un pincelito se puede limpiar tranquilamente. La piecita esa también saldría con otro pernito ahí. Lleva otra piecita más acá. No vale la pena tampoco sacarlo. La cola de disparo, no la saquen. Hace renegar para meterla y encima es de aluminio. Si cuando la querés poner le llega a poner el perno mal, terminas machucando los ladrillos de la cola de disparo, ya que es de aluminio y es muy blanda. Una limpieza básica, baqueta, después lo busco. Baqueta, pasamos con desplomante, mientras lo dejamos se puede limpiar todo el resto. Es aluminio, tiene solamente el cañón de hierro y una o dos piecitas. Bueno, esta tiene alguna otra cromada. Si está muy sucia, lo principal sería lavarla con nafta, lo más económico, o agua hirviendo con jabón neutro, limpiarla bien, luego enjuagarla bien con agua bien caliente y sopletearla, cosa que se quite toda el agua. Al estar tan caliente se evapora y bueno, lo sopleteamos enseguida y se termina saliendo. Y bueno, lubricar un poquito no hace falta porque son dos piecitas que ni se deben oxidar. Y si no, bueno, se le puede poner una gotita, porque en verdad lo ideal sería sacar todo, lubricar, sacar la lubricación y armarlo de vuelta. Pero bueno, a veces no es necesario ni justificable. Además, acá se podría limpiar, en este caso que no está tan sucia, con un pincelito. Pincelito de esto se podría limpiar bien tranquilamente, no haría falta mojar, ni humedecer, ni nada. Luego con el soplete con alta compresión se limpia bien y listo. El cañón acá adentro también. Esto sí, lo limpiamos, se le pasaría con un trapito todo bien entre rendija. Lubricación poca, no mucha. La aguja, la uña extractora, si falla hay que ver que agarre bien se puede hacer una nueva, que agarre bien ahí. Por ahí hay que desarmarla. Se golpea desde este lado el perno hacia ese lado
palo el compresor. Y bueno, como les decía, acá estamos. Se saca para este lado, teniéndolo que no salte. Ahí tiene un pequeño resorte, no lo van a conseguir en un lado. No creo que lo consigan, pueden que lo consigan. Yo sinceramente lo saco de los encendedores. De varios encendedores, tengo varios amigos fumadores, cuando se les rompen se los pido siempre que me los guarden. Y tienen distintos tipos de, como este finito, estos todos encendedores son de distintos tamaños que van justo ahí. Se corta uno medida, se coloca ahí y bueno, luego voy a ponerlo y ver que tenga bastante tensión. Aquí en el percutor lleva otro resortito. Este sale con un perno que está ahí. No los voy a sacar porque es injustificable. Total, yo esta no la uso prácticamente, así que tampoco necesito limpiar tanto. En verdad está media bastante aceitosa, como para que no se oxide nada, ya que está guardada. Y bueno, mucha limpieza, mucha ciencia no tiene, porque es bastante simple. Ponemos, tiramos un poquito más abajo el martillo, derecha. Bueno, y ahí estaría. Yo lo que normalmente recomiendo, si está muy sucia, yo la limpio con nafta, limpio bien. Si fuera el caso que fuera que estuviera empavonada y por ahí suelen estar oxidada, con una, ¿cómo se llama?, estopa de esa virulana, con una de estas, abajo del grip de la canilla, se le pasa bien, no la raya y le saca todo el óxido prácticamente. Luego paso a sopletearla bien y a ponerle protector de pavonado. La dejo un día, luego le paso un trapo para quitarlo. Pero bueno, esta como es aluminio no le hace nada. Así que bueno, las otras piecitas que me faltarían van una que engancha ahí. El retén del cargador tiene un perno acá, por ahí suele ser renegar porque tiene un resorte que va ahí. El cargador y las dos cachas que van con dos tornillitos de cada lado. Simplemente eso. Espero que le haya servido al amigo Guachín Ray o algo así. Gracias.